tap, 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 wrist on glitter, waist on thinner. I'ma show you how to bag an 8 fig on glitter, waist on thinner. I'ma show you how to bag an 8 fig. Nabangon ko. Wow, barbecue ah. Yes. Barbecue sa Diliman. Yan oh. Eskinita. May barbecue pala dito. No pork? Oh, what? For what? No pork. Guys, napadaan kami dito sa isang barbecuean dito sa Eskinita Para dudong. gusto namin, sige. Gusto namin kumain ng barbecue eh. Yes naman. Ibang lahi yan. Yan, hindi ko alam kung ano yan. Do. How much? 355. Hello. Dai, ikaw sa may kadali barbecue dire. Sana may barbecue. Yan, barbecue. Okay dai. Okay, pero kunya mo. Okay. Okay, dai. Muna tawag na ko sa inyo. Okay to ah. Mutawag ko sa inyo pag abot na ko. Parang Pilipinas rin. Okay, salamat guys. Sige na dahil. No lagi. Sige bye. Ada. Where's do puro man ni sunog do. Ha? Sunog na. Ano boss? Where's sausawan? Soy sauce. Give me. One piece for me. How much? How much? One piece for. No problem. My friend, a long time here in Dubai, okay?
Yeah, give me. Okay? Clear that one, Because no problem, okay? Also, this the barbecue in the Philippines. Yes. But Like pork. That's why a Philippine, you know. No, eating here. No. Okay. Doon pa. Do. Biray mo, do. Where? Eating. No problem. Yes. Do. Oh. Perfect. Very long, ha? Yeah, Long. Okay, nice. Barbecue. Do. Do, baka makain mo yung steak. Kalami. Sige natin dito. Ano my friend? No, not this one. No TikTok, okay? Oh, no. No problem. Okay. No problem. How much, madam? 10 dinner? Aiva. Big people only 10 dinner. Yeah? 20 dinner. Arrival price na kami 10, 50. Aiva. Ito pa yung steak ko, hindi ko pa makakain. Kasi, yan. Akong ihatod ang akong dodo kay ubog na. Dili ko man na kasabot kung ano problema ay baka ubog. Para uli ay ubog na. Para ubog ang akong dodo. Dili ko man sabot, may bit-bit pa siya kay plastic ka. Ano to, do? Huwag kasabot. May balon ka pa. Balon pa, ha? Ay! Uy, para ba alam mo? Preparo na tayo tayo? Dili na, mauli na ko. Ha? Mauli na ko. Oh! Ah! Lumabas si Trupa! Oh! At para hubog! Okay na rin! Ay, naka-video naman. Tigil ko na video do, ah. Okay. Okay. Andito na ako, ate. Sige. Thank you.